Donc rebonjour à tous. Là je vais vous faire voir la Vérode avec la route derrière qui va tourner quoi. Spéciale dédicace pour BTTF qui va être content de voir ça. Donc je vais mettre en route la clé. Voilà, ça c'est fait. Et je vais vous faire voir déjà le bruit qu'elle peut faire. Pas mal, hein? Ça tourne bien, hein? Petite piste sur le gâteau. Alors, petite cerise sur le gâteau. Hier, j'ai pas eu le temps de vous faire écouter ça, mais c'est pas mal aussi. En somme, j'ai récupéré la puce du crâne, comme je vous avais expliqué hier, que j'ai incorporé au socle. Donc ça me donne des séquences du film qui vont très très bien avec le custom. Et c'est super quoi, c'est génial. Et encore merci pour vos critiques, ça me fait plaisir, hein. Voilà. Et là je vais vous faire voir le fameux buste que j'ai racheté sur le Bon Coin à un gars qui s'appelle Lionel, vachement sympathique en plus. Et je peux vous dire que quand j'ai déballé ça, je savais plus quoi. Donc vraiment c'est super quoi. J'ai rajouté le leitmotiv devant, avec les deux plasmaphases qui font au moins 40 cm de long, donc c'est assez impressionnant. Le buste fait à peu près 60 cm de hauteur. Et ce qu'il y a de bien aussi, c'est que bon, je peux aussi enlever la puce, je vais vous faire voir. Voilà. Hop. Qui est bien détaillé aussi, hein. Donc c'est du grand boulot quoi. Je l'ai bien nettoyé pour que ça brille bien quoi, que ça soit propre. Et là je vais vous faire voir aussi, tant que j'y suis, l'APF. Donc je suis en train de faire le socle, j'ai pas fini mais ça se maintient quoi. Donc là voilà la base. Bon, j'y ai rajouté pour vous faire voir un petit custom avec un bras qui tient la puce que j'ai récupéré sur l'Enterbay, mais que j'ai mis comme ça pour faire voir, mais c'est simplement pour faire un autre custom quand je reviendrai des vacances. Là j'y ai rajouté des munitions, des cartouches.
Et là on voit le T800 quoi, qui est bien posé, qui bouge pas quoi. Voilà. Super. Et encore merci à tout le monde de m'avoir suivi quoi. Il n'y a pas de mal à se faire du bien. Et ça me fait plaisir de faire voir ce que j'arrive à faire avec le matériel que j'ai. Voilà. Merci encore à tous et bonne vidéo. Merci.